បាទជំរាបសួរបងអូនជាទីគោរពជាទីរាប់អានបាទជំរាបសួរបងអូនក្នុងសង្គម YouTube និងសង្គម Facebook ទាំងអស់បាទបន្តបន្តនៅវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើវីដេអូមួយដើម្បីបង្ហាញបងអូនយើងអូស្កលនៅប្រទាលមួយទៀតបាទប្រទាលមួយនេះគឺបើមានឈ្មោះល្អពិសេសវិសាលណាស់បាទគឺប្រទាលអវ័យបងអូនសូមអូនចាំទស្សនាដូចតទៅបាទបាទជំរាបសួរនេះប្រទាលនេះដែលខ្ញុំនឹងយកមកបង្ហាញឲ្យបងប្អូនយើងបានស្គាល់នេះបាទនេះបងអូនកុំច្រឡំថាប្រទាលពោះក្រាយមិនមែនទេបងអូននេះប្រទាលនេះឲ្យស្មោះថាប្រទាលប្រខ័នប្ររៀមបាទប្រទាលប្រខ័នប្ររៀមនេះគឺដូចកំបិតបាទកំបិតស្នៀតបាទនេះចង់សំណាក់របស់វាស្រួយស្រួយបងប្អូនសូមបងប្អូនទស្សនាបាទបាទនេះអោយឈ្មោះតាប្រទាលប្រខ័នប្ររៀមបងប្អូនបាទនេះដើមមានកលៃខ្លីទៀបទៀបបាទនេះឡើងផាត់ពីដីប្រហែល1ចំអាមឬដាំយូរជាង1ចំអាមប៉ុណ្ណោះគឺมันវែងកពស់ឡើងដូចប្រទាលពោះក្រៃទេបាទប្រទាលពោះក្រៃនោះវែងបាទហើយមានញីមានឈ្មោលចំណិតនេះគឺប្រទាលប្រខ័នប្ររៀមនេះបាទនេះសញ្ញារបស់វាគឺស្រួយស្រួយបាទសញ្ញាវាបាទស្អាតណាស់បងប្អូននេះខ្លាន់ខ្លានបងប្អូនខ្លះមកច្រឡំថាប្រទាលពោះក្រៃមិនមែនទេបងប្អូនបាទនេះប្រទាលនេះគឺថាអ្នកចាស់ទុំបរមរានយើងយកដើមជំនឿនេះគឺការពៀមផងការពៀនៅអំពើអក្រក់របស់ពូប្រគួរគូប្រសត្រូវយើងដែលគេប៉ងអ្នកណាមានចំណិតអក្រក់មកលើយើងគឺយើងដើមនេះដើម្បីលំអផងនឹងដើម្បីការពៀនៅអំពើអំពន់នៅអំពើអក្រក់គោអាប់ខ្មប់ជាដើមនេះគឺมันអាចចូលមកបានបាទហើយដើមនេះដើម្បីចំនួននឹងលម្អមួយផងនឹងដើម្បីមានប្រសិទ្ធភាពមានដូចយើការចំនួនខាងការងាររកស៊ីជាដើមនេះដើមដើម្បីនឹងតាក់តែងចិត្តដល់ញាវដែលគេមកហើយគេចង់មកទៀតគឺឃើញទៅសម្លឹងមើលទៅឃើញថាស្អាតតែខ្លះយើងអាចដាក់នៅលើមុខផ្ទះរួមមួយឡែងដាក់មួយភើងនៅក្នុងតោះដែលយើងធ្វើការជាដើមនេះឬដាក់ក្នុងផ្ទះក៏ល្អតែល្អទៀតបាទនេះវាដើមយើងបំបែកចេញនេះជាតែមួយដើមបាទដើមយូរទៅតែចេញកូនច្រើនបាទបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងបង្ហាញនៅដើមប្រទាលប្រកិនប្ររៀមនេះដែលខ្ញុំដាំយូរឆ្នាំបាទតែមួយដើមនេះគឺខ្ញុំបំបែកចេញបាទបាទនេះគឺប្រទាលប្រកិនប្ររៀមនេះគឺដាំយូរបាទដាំយូរហើយបែកចេញជាច្រើនកូនជួយបើនេះបាទបងអូនទស្សនាខ្ញុំជួយជូនដល់បងអូនក្នុងទស្សនាហើយបងអូនយើងចម្លងឲ្យឃើញនេះគឺយ៉ាងនេះនឹងដើមយូរទៅបែកកូនច្រើនបាទអាចបើបងអូនណាដឹងថាឈ្មោះនេះមានឈ្មោះអ្វីទៀតសូមបងអូនយើងជួយខមមិននៅខាងក្រោមវីដេអូខ្ញុំនេះឲ្យខ្ញុំបានដឹងថាប្រទៀននេះមានឈ្មោះផ្សេងទៅតាមតំបន់ដែលហៅនោះមានឈ្មោះអ្វីទៀតសូមបងអូនយើងជួយចែករំលែកឲ្យខ្ញុំបានដឹងថាឈ្មោះហៅតើឈ្មោះអ្វីបាទពីដើមឡើយខ្ញុំសុំគេមកហើយកែសំខ្ញុំមកដាក់វាថាប្រទាលពោះប្រទាលបបោកច្រែកប៉ុន្តែដល់ការស្រាវជ្រាវទៅឃើញថាហៅឈ្មោះមួយទៀតហៅថាប្រខ័នប្ររៀមបាទដោយអាស្រ័យប្រខ័នប្ររៀមនេះគឺចុងសញ្ញារបស់ប្រទាលនេះគឺមានស្រួយបាទនេះបាទបាទដើមទៅដើម្បីនឹងសុំនូវសេចក្តីសុខសេចក្តីចម្រើនបាទមានគ្រប់មានទ្រព្យសារនៅភូមិឋាននៅប្រទេសសំបែងឬដល់ម្ចាស់អ្នកថែរក្សានេះសូម
luộc nó xịt đây xịt rồi chấm rán roxy miền bàn ấy cứ cà đàm ấy chấm nương chân bạn cứ tặng tên khang ca nghe roxy phó nâng bình chia nô cu sạch trâu để một giờ thua khang pro rồi ngực nữa mình ai nhưng cho một bàn mà nơi đâu có những bàn pro này một hơi nó cứ dừng đàm nên ở xa rồi tức thay xa tới kia nâng thay một dương bạn như khang pay chậm nữa bạn là mua chứ cứ bởi vì mình chấm nước có ai đam thua chia làm ò muối sầm rập khi hạt than nhớ có là ò mà dạng đây bạn rồi ấy men chấm một là ò nè cứ bạc khăn bạc riêm chấm một cứ chấm một là ò bạn rồi tiêu bạc khăn bạc riêm mới men chấm một là ò bị xe nè bạn nick nhầm là nhọc mùi phơn ní phơn là cái nhầm đặc mà mầm bay chanh chia tại mùi đầm đầm là phơn ní dọc móc các bè bè nơi đầm để như nhầm đầm dù mà ní mà bằng mà ôn miền chất sờ lanh như là xa hơi đập bình chất nó mà ôn như bàn chuột hay bảo ôn như cua dọc đầm miền tinh phơn sạch chiang ní túi sầm rạp tại mùi đầm nơi đầm ní đặc con ông lợt tốt con ông bật ra và sát bây giờ này bạn cứ nằm phò bởi dối bởi chạc tự chùm đo bật ra xâm bay nó kê hạt than dương cứ ai ca pia nó mình chia nó cú trâu nó ôm bơ áp có một quay đây mình ọ nữa và dì chanh cứ bảo phát chanh cho ngài bạn một bề bề sai chia đầm nữa, phòng một thôi à, có đọc xung quanh sai, nhưng cứ mình ai cho bàn mà nít hàng bay chậm nữa, thấy những đam tới đầm bay nên miền làm hoa thiết ạc cả là o sầm rạp, cua sai dương bạn, những cà bò ni một phần này cái xôm sợi tại phần này sơn bạn, cua bún cua xôm bò ôn nhiều phải tôi đọc nhầm phong bạn. Hãy bảo ôn dương là bàn tọc sân nơi video clip rồi bác nhầm nít xong bảo ôn dương chui chết sân nha được sân nha subscribe nên sân nha cảnh đăng prom tặng like sẽ comment nơi video clip khi nhầm mọi bàn mà nạ mùi phong bạc xôm ồ khuôn chìa trơn bạn xin chào các bạn hôm nay mình xin giới thiệu các bạn một cây ngải nữa. Đây là cái ngải, đây mình không biết nói tiếng Việt là tên gì, nhưng mà mình tên này xin là gửi lời với các bạn đây là không phải là lưỡi hổ. Có thể có người thì hiểu lầm với đây là cây lưỡi hổ, nhưng thực sự không phải. Đây là một cây ngải. Tiếng Khmer thì mình biết, còn tiếng tên Khmer mình biết, nhưng mà dịch thì khó dịch. Những người tiên bên tiếng Việt thì cái nước bạn nào biết thì xin các bạn comment cho mình biết tên của cây này là cây gì. Cây này ngắn khoảng một gan, hơn một gan chứ không có dài. Cái này theo phong ta trồng thì để làm đẹp, là cây cảnh rất là đẹp. Theo tin tưởng của đây cũng là cây để các bùa ngải này kia, là mình trồng thì không các bùa ngải xấu thì không dám vô, nhưng mình trồng thì nó có thể bảo vệ cho thân chủ, là đem cho cái phong thủy tốt cho thân chủ, cho nhà mình trồng. Có, mình thường thấy có nhà thì có nhà dài nhà có người ta có trồng trong để bàn, có để một chậu rất đẹp, là chạy trên bàn làm việc cũng là đẹp, mà để trước nhà cũng là đẹp. Cho nên tôi xin giới thiệu này, cây này là cây ngải, người Khmer tên là Prakhan Prariem, không phải là cây lưỡi hổ. Nếu các bạn nào có biết tên này là kêu tên gì, mong các bạn cho mình hay, mình cảm ơn nhiều. Theo tiếng Việt thì mình không biết, tên tiếng Việt thì mình không biết, xin mong các bạn thông cảm. Đây, văn video của mình tới đây xin kết thúc, mong các bạn
nhớ ủng hộ kênh của mình, mà nhấp đăng ký, like, share, comment cho mình nhé. Xin cảm ơn rất nhiều.